Jadi, guru nasihat na pinasangapan nami tulang, todong nami Purba Tambak. Bani parujung goluh ni layon panabolan boru nasiam. On ma ipadas hanami tudu-tudu ni sipanganon na mangkagat. Nina da bebek hanami malas boru nasiam tulang. Andohar pasu-pasu parhitean ni Tuhan na dob iuloskon nasiam. Samu ma tongon na matolbak, godang ma tubuhan raba-raba. Mago ma pusok ni uhur, roh ma tongon malas ni uhur na humbani Tuhanta. Irik hujai, iuloskon hanami ma. Jadi ison adong pangan penghormatan ipasahat nami tu hamu hula-hula nami. Guna so dia pe na boi, bek hanami las menghormati. Iya, ai ma. Iya. Ya. Kami rombongan di rumah sakit Dokter Hadrianus. Namin domma roh nantuari, tapi hanami terlambat informasi. Jadi on khusus kamar bedah dengan staf ni Bapak Jopana. Jadi ijon hanami nantuari, ro mandokkon na dohot do hanami marhabot ni roha i parujung ni tulang on. Jadi nantuari pe tambah sehat ma i panadingkon ni tulang on. Nang sai lungun-lungun uhurmu nantuari. Bahat nai sipahan ni ham, pahompu, ganupan. Dan nantuari sehat tanda. Jadi untuk keluarga Dokter Budi dan Putri, kami dari rumah sakit menyampaikan turut berduka cita. Na iboto hamu ra situasi, jadi bulan Tuhan na boi ro. Jadi tanian nami, denggan manon acara, sahat tu na mangunjungi, baik ma mulak tu tempat masing-masing, sehat-sehat, semoga kami annon sehat-sehat di perjalanan, ibadah Tuhan berkah sude abad-abad, songon i ma hata sian kami, mauliate. Mengucapkan terima kasih kepada keluarga besar Rumah Sakit Hadrianus Naga. Saya bahasa Indonesia walaupun saya memang Parpahururan. Orang tua di sana yang dikuburkan. Jadi kami berpikir, Pangururan Medan, Pangururan Negeri Ruluk 6 jam. Tapi dia pala-pala datang. Jadi kami mengucapkan banyak terima kasih, kiranya Tuhan memberkati hasil yang datang. Kami persilakan untuk makan bersama. Ya, kalau sebenarnya, ya, yang orang ini, situasi dan jarak akses yang memang susah, tapi kami sangat berterima kasih banyak sekali karena kepedulian dan perhatian teman-teman kami terhadap kami dan keluarga bisa juga kami Tuhan untuk kami ini, orang tua kami ini sudah sangat menyejukkan hati kami, sehingga kami juga akan semangat menyikapi hari dalam menjalankan tugas sehari-hari. Kami juga mengucapkan terima kasih banyak sudah bersusah payah menempuh jalan yang banyak tantangan. Kami tidak bisa membalaskan cara yang terbaik, tapi Tuhanlah yang memberikan yang terbaik kepada teman-teman kami semua. Kami doakan juga selamat perjalanan sampai tujuan, tidak kurang apa-apa juga. Terima kasih. Nahu Pangururan. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajangki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluhkon. Ham parholong ni atei, ase lang au mandolei, itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhin. Ai seng tadingkononmu au bai pardalanankin. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhin, mandalani goluhku. Ai Tuhankin mardalan rapkon au, manogu tangankin. Ge sipata roh parutolonin, sompong ma. Tangkas ibagas na sarimatua do orang tua nami on. Tapi ai pe tetap dalam hita adat, janah on kumani pendiri budaya Simalungun do on kumani tonton das hu Medan nami. Ase bahen sian panggual nami. Aha ma bual ni na laho manongonong mangalo-alo parroh ni sanina nami ronsi pariban. Bahen nasiam. Bani sarinan harus ibadah, arah kita marah bermata. Roh ma nasiam orang tua nami, sanina Sipayung, ronsi maringan nami. Iya, sarinan parmusik. Bani panorang on, riap hita manonggohon andohar sanina nami on, iterima Tuhan ma i lambungni. Ai do tonggo ma age tonggo nami, age mulai marujung goluh sanina nami on, andohar ma itangar Tuhan tonggonta on. Jadi halani roh do homa saninanta, termasuk tumpuan pe homa hun Medan, dob sede hun Medan pindah saninanta on, bere hanami panorang homa humbani nasiam sanina, laho padaskon sahap hu tongah-tongah. Roh do hanami hasomanmu, marga Sipayung hun Medan, sonai ge hanami tumpuan Sipayung Medan Selatan tene. Ijon hanami padaskon hata hohom bani nasiam, keluarga besar Sipayung. Jadi ijon hanami mereka, age pe lang sai pala piga hanami hasomanmu roh, ya. Amat sokam ma harohan nami on tene. Ulang pala adong kai uhurmu, halani situasi Covid on bahat do na berhalangan, sonai ge anggotanta pe bahat do na lansia tene. Jadi, hidup ini adalah perjuangan. Perjuangan macam mana supaya kita mampu bertahan hidup, bagaimana kita bisa meraih apa yang kita cita-citakan. Abang on pe sonai do homa. Perjuangannya telah selesai. Tading ma ham kaha, sonai ge nyombah, tontu, nasiam ma hor do sani ganupan perjuangan ni abang on na lape tarsulit songon na tene. Jadi untuk ai perlu bekerja sama bani nasiam kaha, sonai ge boru nai boru nami harus ada saling mendukung, saling menopang, dan perlu juga bantuan. Tentu yang paling kita harapkan bantuan adalah dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Karena bantuan yang tidak ada kaitan ataupun tidak ada yang perlu ditakutkan hanya bantuan dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Jadi untuk ai, satonggo ma hita, satonggo ma nasiam, ase ganupan perjuangan ni abang nami on, sonai ge orang tuanta, na lape boi tarhorjahonsa, ase tontu boi tarhorjahon hita, na artina na lebih soroanna, tontu harus kita selesaikan banta na sehat na pe tene. Jadi ijon, tangan hanami pe nangkin, orang tuanta on lawan bujur tene. Ibagas tumpuanta pe ihaput hanami do ai. Ibagas keluarga nai pe ihaput hanami do ai kaha. Tontu habujuron nai adalah sesuatu yang sangat perlu kita banggakan. Inilah yang perlu kita banggakan dari kita anak-anak kita. Nama baik. Jadi untuk ai, bani nasiam nyombah ni abang nami on, abang orang tuanta on, jujunglah nama baik orang tua kita ini. Hata nami bani tumpuan Sipayung, sonai ge sanina hun Medan. Ase itambai hasomanku, sonai ge orang tua nami. Apa kata-katanya? Jadi, hubani nasiam nangkin nami, jala nami, boru nami, sonai terlebih sanina nami on, on ma nangkin nami, keluarga besar sanina nasiam Sipayung, haganupan, Medan, on ma tanda ni Tuhan nami tongon, marhata status memangi, aku sendiri yang di nang sakong di situ dapat kabar pagi-pagi, serenak ini, itu memancing bolu. Jadi hari jalan siang mengikuti on, dan sekarang tonggota, andohar serenak on, diterima Tuhan menemani yang memberi. Jadi, sejarah ma pada cerita ma, on ma, saninangku, yang punya saninangmu, agama Sipayu. Tunggu nami ma saninangku bani Tuhan, ase idalan Tuhan ma hundul i lambungni. Janah tonggomu ma bani Tuhan, ase horas-horas ganupan pomparanmu, sehat-sehat ganupan age inang na jadi konang. Ase tongtong hon homa pungkunan ni borunta pakon henarta ijon, pakon hokkunta. Jadi semuanya tak tambahan. Saya orang yang ingat persis bagaimana perjuangan saya dengan Bapak ini. Saya sampaikan buat Putri Eka dan Onen. Awalnya di tahun 1999, abang inilah yang mempertemukan aku dengan Mama Sirait. Sebagai orang yang berziarah di rumah Tuhan untuk berdoa buat semua keluarga, terkhusus buat anak-anakku. Agar semua apa yang menjadi doa bagi keluarga nanti di rumah surga itu dapat terlaksana. Karena itu merupakan suatu kerinduan masih ada buat anak kita, buat kita. Sai pargoluhi Tuhan ma angka. Porsaya do hanami. Halani ai pangarapan nami. Songon hata ni na tarsurat ai, nini si Paulus ai hubani kuria Pilipi ai. Haganup do tarhorjahon ahu marhiteihon Ia na marpagogohi. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang berikan kekuatan kepada. Itulah jadi pengharapan saya sebagai bapak kalian, supaya kalian selalu hidup di dalam Tuhan. Semua apa yang menjadi harapan orang tua ini nanti bisa kalian itu capai. Jadi sabar ma ham kaha, sehat ma ham, ipargogohi Tuhan ma ham. Ai ma na ra boi ipadas hanami sebagai kenangan nami. Sai andohar abang hanami pe terus ma ai iparhorjahon hanami bagas goluh nami. Ase boi hanami berpikir secara positif ibani nami menyikapi segala persoalan di tongah-tongah goluh nami. Selamat jalan ma hamu, ai ma na boi ihatahon hanami, terima kasih ma iantushon hanami on. Selamat jalan, Enda. Ia kita sudah zaman on pokok permain. Alo, permain itu tong ni sebutan pokok perminjion. Masuk mana? Masuk, masuk. Belum ihon on. Bani siang lobei gondang sayur matua. Tarima kasih ma, janah ai ma sombah nami bani nasiam orang tua nami sipariban, na dob roh ma nami patumbai nasiam, janah marbunga-bunga do hanami jari-jari nasiam ibaen hanami asutan bolon. Ibagasan ai, ase horas-horas hita homa na marsanina, horas-horas Sihol ma hanami mangalo-alo orang tua nami, na humbani ojur pamarentah nagori, ronsi kecamatan, songon humbani kabupaten, ronsi orang tua nami, pimpinan majelis baik kuria GKPS Bandar Tongah. Halani sihol ma hanami mangalo-alo pardalan bani parujung orang tua nami, baik parmusik lagu ni Tubuan Payon-payon. Ihut mangkatahon pusok ni uhur bani parujung ni bapa hinaholongan ni uhur nami on. Halani bapa on ihut do sebagai salah sada anggota bani CUM Galatia. Ia, ia kesan nami bani bapa on, ikut do tetap ia serta laho mandukung upaya-upaya peningkatan kesejahteraan tongah-tongah ni hutanta on, sonai homa ni tongah-tongah ni kuria. Halani ai hanami sangat kehilangan bani sada anggota CUM Galatia na markategori predikat bagus bapa on. Jadi halani ai adong do sesuai bani AD/ART ni CUM Galatia, janah bani sadari on, iselesaihon hanami ma haganupan ai, segala marhubungan bani administrasi pakon bapa on. Jadi, atap na sadia pe holi ai na boi ibahen hanami sebagai tanda turut duka cita nami keluarga besar. Jadi, di Tuhan ma ai boi mambahen apa-apa keluarga besar. Harapan nami bani saluhut keluarga, dob berakhir keanggotaan ni bapa on bani sadari on, saloseihon hanami haganupan, rap uhur nami ihut ma nasiam use humbani pihak keluarga menyambung hubungan baik dengan CUM Galatia. Kredit Union Modifikasi Galatia. Keterangan klaim meninggal dunia. Nomor 031/M/Galatia/11II/2020. Nama, Sintua Rajolim Sipayung. Tempat tanggal lahir, Bandar Tongah, 29 September 1955, atau tutup usia 65 tahun. Alamat, Bandar Tongah, NBA 0849, wilayah 004, ataupun Bandar Tongah. Masuk anggota 4 Juni 2011, meninggal dunia 1 November 2020. Jumlah saham sebesar 5.460.000 rupiah. Terakhir membayar 23 September 2020. Tanggal pinjaman 15 Desember 2018. Jumlah pinjaman sebesar 25 juta rupiah yang telah diangsur sebesar 21.882.000 rupiah. Sisa pinjaman sebesar 3.118.000 rupiah. Bunga bulan Oktober sebesar 77.950 rupiah. Pelunasan pinjaman ataupun pinjaman diputihkan sebesar 3.195.950.000 rupiah. Hak-hak sebagai anggota. Pertama, santunan kesma sebesar 3.500.000 rupiah. Pengembalian saham sebesar 5.400.000 rupiah. Krans bunga sebesar 100.000 rupiah. Jadi, total yang diterima oleh ahli waris sebesar 9 juta rupiah. Saya ulangi, total yang diterima ahli waris sebesar 9 juta rupiah. Negeri Dolok, 3 November 2020. Manajer Gratia, Pendeta Tulis Sarani, S.T., M.M., ditandatangani. Jadi, kepada Ompung, adalah sebagai ahli waris, kami akan kepada Ompung untuk manajer sebagai ahli warisnya. Ini, dob pe sisa pinjaman ni orang tua on sebagai anggota, mengikut aturan CU, domma lang pala padingat-dingat nasiam ai, domma iputihkon. Ditanggulangi oleh dana risiko. Terima kasih. Saya tak sangka saya dijadikan ahli waris. Karena Sipayung ini ada egonya. Bos Simbolon nggak usah masuk koperasi. Boru Sipayung aja dengan Sipayung. Jadi borunya tiga-tiga masuk koperasi boru Simbolon juga. Inilah rasa terima kasih saya. Dia memang bilang sama saya, "Mak, mungkin Papa sembuh." Terima kasih Tuhan. Memang dia sembuh, tapi sembuh untuk selamanya. Jadi terima kasih, Cik. Biarlah uang ini kami pergunakan dengan sebaik-baiknya. Terima kasih. Iya. Jadi, ipadas hita hubani Tuhanta, age pe ibagas na marpusok ni uhur hita bani panorang sadari on, boi dope hita ibere kesehatan, boi hita ijon martumpu na marsihaholongan. Jadi tarmulia ma tongon goran ni Tuhan tene, bani horjanta age pe ibagas na marpusok ni uhur hita. Jadi hubani hita haganupan na hadir ijon, secara administrasi, catatan sipil, anggo papanggian on seng penduduk pardomuan tongah. Tapi sihol do janah dong do rencana sidea laho pindah hujon. Ia, domma ongga tarsingat ia mengenai ai. Tapi age pe ia lang berpendudukan i nagori pardomuan tongah on i kecamatanta on. Tapi anggo dob konsi salosei ia masa kerjani ibagas na pensiun on, bahatan do panorangni berdomisili i Bandar Tongah on. Age pakon dihanta keluarga besar Sipayung das hubani hutanta on tene. Jadi ai ma pangarapan nami, selamat jalan ma ihatahon hanami hubani panggian, dong do ijon sada kain putih. Iya, sada kain putih on ase riap ma nasiam on pakon ni Bapak Camat, tapi halani Bapak Camat kebetulan lang boi hadir halani dong urusan na mendesak, hadir do Ibu Camat ijon. Nah, jadi malas uhurmu homa nangkian, mungkin anggo panagolanmu na sada on tandai ham don pe. Sada do ibotoh ham dewan hade-hadenta, tapi roh do dua. Dua sidoko. Saya age pakon perangkat nagori tene. Iya. Iya, on ma kain putih nami humbani pamarentah, sonai age dewan. Iya, ase selamat jalan ma hubamu bapanggian nami. Iya. Terima kasih. Halani ijon nami adong dua halak na mewakili DPRD Simalungun. Au ijon boru do, lang berani au marsahat. Jadi serahkon nari bani Ibu Saida dan bani fraksi Perindo. Tarlobei ihatahon hita hubani Tuhan, na mambere panorang on banta, boi hita martumpu ijon, hassi pe ibagas tumpuan pusok ni uhur. Jadi, au pe namin boru ijon, marihutkon ni inang, Inang Cemerlang. Boru ni Inang Cemerlang ma au, halani panogolan ni kandung na ualuh. Jadi, anggo na pikiri anggo bapa on, ramah do tumang. Jadi, naidah ma ai homa bani kehadiran ni masyarakat sadari on. Memang parhuta on ma ia. Memang domma berbuat ia i huta on. Halani ai sada aset tene bapa hinaholongan ni uhurta on sadokah goluhni i tongah-tongah ni masyarakat. Anjaha ase hita marsulsali. Yakni do ai marbeda pilihan, memang sonai ma anggo demokrasi. Tapi hita lebih kuat do na marhade-hade. Halani ai ninuhur ni hanami, marilah kita sama-sama sukseskan pemilihan bupati dengan hadirnya kita di TPS bani tanggal 9 on dengan tidak golput. Ulang adong gara-gara pemilihan bupati, hita use marsanting. Sonai ma otik ninuhur ni hanami, tarima kasih ma. Panorang na ibere Naibata boi hita Tuhan martumpu, ai ma marhitehon ni na mangadop-adop jenazah ni orang tua na ihaholongi hita. Kepada keluarga besar Sipayung, ya, kami di sini hadir untuk menyatakan turut berduka cita dari unsur gereja, ya, dari unsur gereja dan juga Pak Pendeta di sini, Ibu Pendeta, ya, ada beberapa pelayan sudah lengkap di sini. Jadi kami hadir menyatakan bahwa kami juga ikut berduka cita karena memang kami mengingat bahwa Bapak ini tidak asing untuk daerah Silalahi, Negeri Dolok secara khusus, apalagi Bandar Homma. Ya, kami sungguh kenal Bapak ini. Jadi ini kami rasa bisa menjadi kekuatan juga bagi keluarga, bahwa Bapak ini sudah dikenal sebagai sosok teladan. Teladan, kalau kami mengamati, Bapak ini teladan dalam melaksanakan tugas, karena kami lihat bagaimana dia sungguh disiplin dalam segala hal, ya. Kemudian Bapak ini juga teladan dalam membina keluarga. Kami yakin itu karena, ya, anak-anak semuanya berhasil. Nah, jadi di tengah-tengah gereja juga, Bapak ini juga sudah banyak berbuat, ya. Jadi ini harapan kami buat inang, ibu yang ditinggalkan oleh Bapak yang kita cintai ini, dan juga anak-anak semua beserta hela, agar tetaplah mengingat, ya, teladan-teladan yang telah diperbuat oleh orang tua kita ini. Yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya kami mohon maaf. Terima kasih. Boru Hotang. Halo, anggo Hotang na kuat do. Iya, ma, iya, kain putih, tanda putih ni uhur nami, paingkatkon hamu tuli. Pada saat ni gugur ma haganupan pusok ni uhur ai. Iya, sabou ma holi na matolbak, anggo domma tubuhan raba-raba. Ada lagi. Kain putih juga dari seksi wanita bersama dengan keran bunga. Iya. Cepat berbaris dan main suhut. Bapak Raja Sipayung mengucapkan terima kasih banyak untuk Kuria GKPS Bandar Tongah Resort Nagori Dolok. Kepada pemerintah setempat juga kami mengucapkan terima kasih sudah memberikan waktu meringankan langkah untuk memberikan penghormatan terakhir kepada Bapak kami. Terima kasih juga buat Bapak dan Ibu Dewan yang sudah hadir di tempat ini untuk terakhir kalinya melihat Bapak kami. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Terima kasih juga buat Koperasi CU Gratia sudah bantu Bapak selama ini, mulai dari CU berdiri, Bapak sudah jadi anggota, sampai kami pun didaftarkan semuanya, nama-nama kami juga ada. Kiranya Tuhan Yesus yang membalas kebaikan nasiam orang tua nami. Terima kasih. Ia on ma songon pangurupion ni boru, ronsi Panonggolan boru Mintori, humbani desa na